Anak Betawi Batuk mulu, bengek. Ketinggalan zaman. Ya, tadi punya anak yang Katanya parah. Astagfirullah. Ya Allah, ini bocah. Yang atuh ngabun nih ngagetin banget bapak. Dari mana lu? Nih duduk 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 duduk. Ah, sampai yang kurang tuh. Dari mana? Kebun. Buset, dari kebun. Malam-malam. Iya. Lah, ini kan udah hampir jam 2 malam, ke kebun ngapain? Orang lagi nyari pisang buat makan. Lah, itu orang kok menggagak ngabun pisang. Emang kagak masak apa lah? Tahu apa namanya? Di panci penuh gitu di dapur. Saya kagak tahu. Lah, bocah bener dah. Pisang tapi nyuruh colong. Pisang orang itu. Jangan nih, jangan nyolong pisang. Dosa kalau ada mama singkong. Kalau biar rebus bapak bagi apa bapak lagi mak peye barang mah berapa duit tadi ini kayak 3.000 apa berapa? Iya, 3.000. Waduh, rumah ini dibilang gope, nggak nyampe gope 300 perak, murah. Oh, Mau lah. Apa mau lu Bang? Masih basi di bawah rumah. Abang kemana ya, abang? Ngabun lu ya? Itu tuh. Wah, iya ngabun, mau jauh banget loh. Ngabun mah. Tuh ada orang. Oh iya ngabun. Yang ini ngabun yang laki, karena beli kebun sama. Nih dengerin nih cerita babak zaman dulu ya. Babak mah dulu sekolah. Ongkos sini gede. Kecil berapa namanya? 20. Buset. Berapa duit? 20. Nah, 20 nya itu kan kalau dulu mah dapet radio, radio aki-aki yang kuliahnya 20. Bapak mah dulu ongkos dibilang kayak cepet, bakal beli orson doang. Banyak kecil. Cepet lagi. Sama sagot lah 100 perak yang kuning yang ada belayanya. Londo kemana apa? Londo kali. Lah, dibilang dapet nih itu kita cepet udah dapet gak bala-bala bakwannya, kalau sekarang bakwan ya orson, tahu orson? Tahu. Kalau sekarang mah keju sekali murun. Iya. Sama aduh kena.